Report. Good morning, Idol Bernard. Ay, si Intayuman amwen ti presyo. Tony G pala. Iti tiyandaan. Oh. Iti Sunshine City, Laoag. Hello, Tony. Nagtali na ti presyo ti bulong ti marunggay at 20 pesos ti kada tali. Bunga met ti marunggay ket 50 pesos ti kada tali. 150 pesos met iti palang, sili apakbet, dati asang agasot, itan ket 80 pesos ti kada kilo. Siling labuyo, 150 pesos ti kada kilo. Siling sairo, 1,000 met iti maysa a kilo. Ha? Tarong anadakkel, 80 pesos ti kada kilo. Bulong ti bawang, 20 pesos ti kada tali. Bulong ti lasuna, 5 pesos ti kada tali. Iti met kabatiti, ket sangagasot iti per kilo. Pariya anadakkel, 120 pesos ti kada kilo. Pariya ababasit, sangagasot iti kada kilo. Bulong ti pariya, 40 pesos ti kada repet. Timet okra ket 80 pesos iti kada kilo. Ti petchay 25 pesos, Idol Bernard, iti kada bundle. Itimet sabong ti karabasa ket 10 pesos iti kada tali. Utong taba 40 pesos ti kada bundle. Ti sita 120 pesos ti kada kilo. Bulong saluyot 50 pesos ti kada bundle. Balangig 10 pesos ti maysa a bundle. Bulong iti kamutig 20 pesos ti kada bundle. Timet tabungaw ket 25 pesos ti kada pidaso. Ti karabasa, itimet karabasa dati a 60 pesos, itanket 50 pesos. Papaya 40 pesos ti kada kilo. Rabong duagasot ti kada kilo. Ti katuday 150 pesos ti kada kilo. Uy. Sibuyas 150 pesos ti kada kilo. Timet bawang ket sangagasot ket itimet bawang ket 180 pesos ti kada kilo. Laya 150 pesos ti kada kilo. Kalamansi sangagasot ti per kilo. Ken ti kamatis 20 pesos iti sanga kilo. Dayta pailaeng Idol Bernard ti presyo dagiti nating itangal daw iti tiyandaan iti Laoag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. iFM News. Maraming salamat, Idol Tony G.